Kadokave aphanta. Alam abang lapulo sir, nangli ASDC, neli methang ASDC Youth Front President, Premson Bey. Si ASDC aphan kasorsar pure ne pupe, CASCOM aphan heno puta pupe, meu puta pupe. Sitame ASDC along 90% a-support hoso dolo, Karbi Anglong adangpi ke hijuk totot ta unlo pulo, choklo he. Halaso ahut a-policy avedetlo pulo la lesson. Amatsi more power deng nangkoklo. Nanglitum non denglongledet ahutlo pulote, vanvedet ahutlo pulote la nangli yar ningje melo. On top of that, nangli along support avedet, people along support avedet ke. Oh. People along nangli along support avedet ke. Halabangso answer nangpitha. People si 90% avedet nangli along support avedetlo. Halaso question lo. Halaso question lo. Halaso question, very good question. Halaso question answer ne kipiji aphan abang, I am very interested. Ne nangliphan respect nangpilo laso matha thek apot. Nelitum along kopilo kedo. Autonomous state hangji pulo netum tangka ave, maha ave, sakuri bakuri ave, netum klem pamelo. ASDC along tangka dolo, power dolo, monit aphan unang unang ne pathilo. Te haladak monit dunde pulo. Nang dunde pulote nanghem nangphriji. Haladak Dokmoka Teron hem along, ASDC atum nang asap bura aphan akeng thupongpong. Asap bura athengno si asopi aphan rape kuri asap bura athengno. Mahamaya. Hak Kheroni along. Hak kene Rongpangbong pen bang banghini bangkethom monit aphan. Kopili lang athe barikha ahut. Bosta along thap pame athak rakhet kopili jok lulut. Longle pin abodi. Nangli haji pa. CASCOM atum ethengpo alam kali lake nang chi-defense alam nai. Nang metang nangpanangthengpo pulote nangte chi-defense. Kali non abang ke ilitum specific point abang le dam-iklo nang. Nangli ASDC klem ko-anlo ante nangli ke-un ke ante. Kali nangli ASDC non abang ke klem ko-anlo ke-un nang specific. Specific. Nangtum ete. No. Kali nangtum ta. Specific. Nangtum question. Nangtum lo Karbi arat kali patsi ladak debate nang. Nangtum. Karbi arat ke patsi nangtum ASDC atum. Kalang. Kalang. Therak-re ma nangtum. Autonomous state alam pen nangtum. Kali. Therak-re ma nangtum. Timung asau, Timung asau. Autonomous state alam pen an Karbi arat. Nangli, nangli. Koma jono lo, pini. Timung asau, please. John Terong pivang nai da. Timung asau, please, please. John Terong pivang nai da, pivang nai da lo. Timung asau, please, please. Rak-re da si nang children to hai la. Ni la lo pulo ma te pe. Chok-iklo. Please, please, please. To. Chok-iklo. Question avelo bo. Nangtum katherak lo pini ke. Karbi arat avelo. Athengno nangtum monit ave. Non abang ke, please. Choro parlo, Timung asau. Choro parlo. Nangliphan choro parlo. Kok mari to pan ha. Aja noi nangli experience share apot, choro parlo nangli ta reply pilo alanglitum ta nangkarju dolo. Jutlo bo, question. Non karju abang ke ington, kangton, ington lo. Avelo, non abang ke, apor ta kili-iklo. Apor ta kili-iklo, nangliphan nangchoro-iklo. Timung asau. Chebe to dor, dor de lang neke, che nang question arju. Kalilo non abang apor alam do. Kachidebe ta alomso kali jopang tang nalo sini pinap adap 10 baji chekap nang. Aho. Labangso panel discussion. Chiteng nang to, chiteng nang dak. Labangso panel discussion abang ke. ASDC leader atum chiteng si nang dak, vang oi. Choklo, Karbi arat aphan anak Timung koi asau. Nai pen atum autonomous Timung asau state choi-ipo. Jor det apon nangtum. Nangtum apak pusi nangtum. Timung asau choi-ipo non. Chokpo, chokpo Timung asau non. Choi-lo bo, do, choklo bo. To, chonte non next. Alangliphan. Alangli. Kali. Choklo, choklo, please. Kali. Please, please. Lahai, lahai, lahai. Lahai ningje-ikri. Lahai ningje-ikri. Nangnelo, nangnelo. Please, please. Ilitum. Lahai ningje-ikri. Choklo, nanglitum choklo, please. Jongsi do angtungte, arju angtungte, korom maintain angtungte pulote nanglitum dam hong dam-ik me. Tovar khula si do. Hala ingham ingpu ingot, jongsi dak do angtungte, korom maintain angtungte, discipline maintain angtungte pulote hong dam-ik dam-ik. Kali moher pen ta nelitum pulo, decorum maintain nai, discipline maintain nai. Aja no alangli sentimental detlo, emotional detlo, seta alangli dak nangchetongdun pen, lamthe kejai apot, nelitum ahin pen choro parlo.